Peb sib coj mus mloog kwv tij kwv lub suab qab zib txuas ntxiv na. Yog nyob zoo xyoo tshiab yom. Puas tau leej twg paub kuv os? Yog tsis tau muaj no ces los kom ze thiab paub na. Kuv yuav los muaj ib zaj nkauj rau peb sawv daws tau mloog ua ke yom, thawj thawj zaug uas tau nce saum vis thim xwb. Tej zaum muaj coob leej coob tus kuj pom kuv lawm thiab yom, tab sis muaj qee tus tej zaum lawv tsis tau pom thiab. Tab sis hnub no koj pom kuv lawm ces kuv zoo li no xwb na. Tso nkauj tau yom. Kuv yuav los hu txoj nkauj hais tias dav hlau ya puag saum qaum ntuj yom. Txawm hu tsis tau zoo los thov zam lub txim thiab na. Yog hais tias tus ntxhais tus tub twg ho mus ua lub neej nyob rau teb chaws Amelikas na yom, ces los mloog txoj nkauj no thaum lub sij hawm ya dav hlau na.